Va pêş dewir va kursî pêş nagir baş e. Pêş. Ya min. Tamam. Şehîdên Kurd û Kurdistanê, şehîdên û bîr û baweriya xwe bi vê projeya netewa demokratîk anîne, girtine, ked dane, xwîn dane, helbet di rojên wiha de em ê di hizûra wan şehîda de ji bo qudsaliya wan em hemû hevalan vedixwînin deqeyek rêzgirtin em rawestin. Şehîd rêberê me yê manewî ne sax in ti carî namirin. Roj baş. Em jî bi navê Rêveberiya Xweser li Kantona Cizîrê ji bo hemû hevalên ku kedek dan di vê kar û xebatê de em wa spas dikin. Bi rastî çalakiyên bi vî rengî Di welatek wek Sûrî, bi taybet Bakur Rojhilatên Sûriyeyê de ku her kêliyên me em tê re derbas dibin, her kêlîk dîrokek e. Ji ber şoreşek dirêj tê de tijî tekoşîn, berxwedan, her tim kêliyên wê dîrokek e. Di dîrokê de hem dîrokê çêdike û hem di dîrokê de jiyan dike. Rengbûna wê ye. Niha çalakiyên ku Desteya Çandê, Meclisa Çandê her çalakiyeke ku çêdike rengên gelên ku li vê herêmê de jiyan dike tê de tê xuyakirin. باسم مجلس الثقافي والتنوير نقف اليوم في مساحة لا تقاس بالأمتار بل بما تحمله من معنى. مساحة تقول أن الجمال ما زال قادرا على أن يكون موقفا، وأن الفن لم يفقد حقه في أن يكون لغة الشعوب حين تتعب الكلمات. تحت شعار الفن التشكيلي يبني جسورا بين الشعوب، نلتقي لا لنحتفي بلوحات، بل لنعلن إيمانا واضحا أن الإنسان لا يختصر بما يملك، بل بما يبدع، ولا يقاس بقوته، بل بقدرته على رؤية الآخر. إن الثقافة ليست تابعا للسياسة ولا زينة للواقع، بل قوة ناعمة تعيد تشكيل المجتمع من الداخل. هذا المعرض هو بيان ثقافي مفتوح يقول أن الشراكة حين تكون صادقة تنتج جمالا حقيقيا وتخلق أثرا يبقى. Em her. sal vê pêşengehê derdixin bi sponseriya Desteya Çand Huner di bin dirûşma Hunera Bedew em piran navbera gelan ava dikin. Ev bû sê meh em hazirtiya vê pêşengehê dikin. Hunermendên ditbarî cûr be cûr ji hemû bajaran ê kantona Cezîrê tevlî bûne. Destpêkê 102 şêwekar tevlî bûn lê ema piştî komîta a nirxandinê 71 tablo hatin qebûlkirin. Armanca me jî ji vê pêşengehê pêşxistina şêwekariyan ji bo afirîneriya û berdewamkirina xebatên xwe ê hunerî û em bi tabloyê xwe tekezî dikin li ser nasnameya hebûna a kurdewarî ji kûrahiya çanda me û ji bedewiya mîratê em nîşan didin û bi rastî ev pêşengeh em her sal li dar dixin. Ji xwe sê roja berdewam dibe. Destpêka wê bi axaftinê tê destpêkirin, axaftina a Komîta Amadekariyê û a Tevçanda û ji xwe bi xelata tê dawîkirin. Ez beşdara vê pêşengê bûme, bi rastî ez gelek kêfxweş im. 71 tablo hene li vê beşdar bûne, 71 şêwekar beşdar bûne vê pêşengê de. Ev ne pêşengê min yekê ez pê pê beşdar dibim ama piştî Efrîn dagirker bûye em mecbûr in yanî cihê din jî beşdar bibin em nesekin qut nekin yanî. Ji ber ku bi rastî hezkirinek min zêde ji şêwekariyê re heye ji wêneyê re heye ji ber ku wêne zimanê gelan e. Ji ber wê min dixwast yanî bi tabloyê xwe wek wedîtî yanî bi tabloyê xwe ez fikrê fikrê jinê azad ez xuya bikim. Ji ber ku gava yanî jin azad dibe, civak jî azad dibe, malbat jî azad dibe. Ama azadiyê jinê çawa em wek dibêjin em derxin meydanê, em derxin nasîn bidin. Ji xwendinê dest pê dike, ji seqafetê dest pê dike, ji zanebûnê dest pê dike. Ji ber ku ji ber wê jî min dixwast ez tabloyê xwe wek vê fikrê hinekî belav bikim bi tabloyê xwe bi rengên min bi kar aniye. Ez hêvîdar im yanî pêşengê bê jî ez zêdetir beşdar bibim. Hevalên min jî ya yanî hezkirina wan ji wêneyê re hene, ji rengar hene dixwazin fikrê baş, fikrê civakê me ê veşartî belav bibe yanî bi wek dibêjin bi rengên xwe, bi qelemên xwe, bi xêzên xwe ê gelek baş be yanî nesekinin wek dibên xwe pêş bixin. Yanî ji ber ku derfet heye. Însan derfet jî tune be, heger derfet jî tune be însan dikane xuluqkarîkê bike ji derfetê re ema nesekine.